C'est un grand plaisir de vous accueillir pour les lectures musicales d'été à Moussane, dans cette salle décorée grâce à l'exposition Mandala, l'harmonie dans un cercle, œuvre de notre ami Emmanuel Moreau, qui est avec nous ce soir. Aujourd'hui, nous vous proposons un vagabondage en Camargue. Bon vagabondage. Merci. Je suis né à Arles, dans cette antique cité provençale qui s'étire des Alpilles jusqu'aux horizons de la mer, où l'histoire de 25 siècles se raconte à chaque coin de rue et dont le Rhône est à la ville ce que le Tibre est à la ville éternelle. Arles, la petite Rome des Gaules. Chez nous, mes grands-parents parlaient provençal, et tout jeune, je suis tombé sous le charme de la sonorité des phrases, surtout quand ils se chamaillaient avec humour et que l'accent du Sud leur était complice. Dans de vieux coffres délabrés et branlants où s'amoncellent toutes les littératures du coin, sous le regard de la chineuse, vêtue à la mode camarguaise pour l'occasion et qui paraissait se jouer de ma convoitise. Qu'importe, je continuais à gratter lorsque mes yeux se posèrent sur la couverture cartonnée d'un livret qui semblait appartenir à un autre siècle. La chèvre d'or, Paul Arène. Dès les premières lignes, je savais que je l'emporterais. De là, patiemment, je n'eus de cesse de rassembler l'œuvre de ce génial conteur. J'y suis parvenu. Et c'est lui qui, plus que les autres, me donna l'envie, m'inspirant de l'ampleur de ces périodes vivantes, fleuries, détaillées, de vous conter mes petites histoires. Le dernier régadier du Garouillas, Toinon. Quand j'ai connu Toinon, il me parlait toujours de ce marais du Garouillas où il avait vécu, un peu comme un ermite. Jadis, sa compagne, la tendre et douce Julia, un matin d'hiver, ayant rassemblé son modeste bagage, le quitta. Malgré la passion amoureuse qu'elle éprouvait, ce repli loin du monde, peu à peu devenait un véritable tourment. Alors, un jour plus maussade que les autres, elle s'en alla. Autant qu'il m'en souvienne, la légende disait que les derniers rayons du soleil et les premières lueurs de la lune, mariant leurs éclats à la tombée du jour, attiraient les âmes de deux amants ayant vécu un amour tragique. Le berger m'avait dit que c'était ainsi, depuis qu'Aurore de Villeneuve, pleurant son beau gardien, avait prié tout un jour pour qu'on la pardonnât.
s'effondre. Il prie Dieu à genoux, à mon couvert, remercie à jamais ses abris de fortune, que des hommes ont bâti près de l'eau dans les dunes, les bras ouverts. Dans une couverture où encore il grelotte, l'infortuné marin, incertain pour sa vie, pour avoir grignoté puis goûté l'eau de vie, s'interroge en ces mots, mais de qui suis-je l'hôte? Les paupières lassées, l'effroi, le désespoir mêlent à ses pensées une scène iconique, où les saintes Maries, dans leurs barques antiques, au vieux mur décrépit, lui semblent se mouvoir. Je suis Marie-Sara, mère des voyageurs, c'est le son de ma voix qui résonne en ton cœur. Alors, Sarah la noire, de sa voix d'or, de miel, et Marie Salomé, et Marie Jacobée, en ce matin glacial tout de givre enrobé, fredonnaient des cantiques en remontant au ciel. À la pointe du jour, harassés par l'effort, quand les saintes Maries là-haut dans les étoiles veillent aux naufragés en priant dans leur voile, voici que l'effaré finalement s'endort. Va dire qu'en Camargue, un petit cabanon te réchauffa la vie quand tu craignais pour elle. On ajoute une planche, un chapeau de tôle rouillé, un coup de chaux, quelques retouches à la canisse, et voilà que, pauvrement anobli, cet héritage devient le cabanon. C'est l'essence même de notre culture. On m'a dit que j'y suis née. Chenapan plein de vitres, ignoble galopin, prisonnière à jamais de mon petit lopin, je vous laissais venir par le jeu enivré, contre moi vous blottir, en criant délivré. Il est présent le temps passé. Dans ma mémoire délacée, je pense à mes amis enfuis, injustement, trop tôt et puis, quand je suis triste d'aventure, que ton sourire me torture, sur cette plage au souvenir, comme il est bon de revenir, fermer les yeux puis sans effort, revoir l'image de ton corps,
et sur le sable réchauffé, tes cheveux bruns ébouriffés. La quiétude du pelot. Comme il est pitoyable le fourbe qui s'empresse à vouloir côtoyer les hommes de renom. Toi, tu veux sans quitter ton petit cabanon, loin de toute rumeur, t'inonder de sagesse. Sans craindre les puissants, sans blason, sans noblesse, tu veux voir bienheureux défiler les saisons, sur les berges du Rhône, en sifflant mes chansons, et parmi les oiseaux partager l'allégresse. Lire le premier livre d'Alain Arnaud, celui édité par la compagnie littéraire et dont vous venez d'entendre des extraits, lire ce livre m'avait permis de retrouver chez lui la sensibilité et l'atmosphère si émouvante propre au récit de son mentor. Il suffisait de cela pour que le courant passe bien et qu'Alain fasse bon accueil à ma proposition de préparer ensemble une lecture musicale basée sur ses propres écrits.